Indrek Raudne väitis, et tänu nendele inimestele, keda siia siis kuhugi Paldiski korterisse või Tallinna vanalinna korterisse kümnete või sadade kaupa sisse kirjutatakse, et tänu nendele ongi võimalik Eestis pensioneid tõsta, õpetajatele palgad välja maksta ja või kaitsekulutused 2%-ni sisemajanduse kogutoodangust viia, siis no selle kohta ma ütlen küll, et no, see on totrus kuubis, et no niukest ju jama ei maksaks ikka suust välja ajada, sest Eesti majanduskasv muidugi sõltub otsestest välisinvesteeringutest, aga et ühest korterist on võimalik efektiivselt juhtida sadu investeeringuid, no, seda usku mina nüüd küll ei ole, et need investeeringuid teevad kõik pereliikmed lapse lapsest vanaemani välja, seda ma nüüd kah väga ei usu, ma siiski olen veendunud selles, et põhiliselt on Eestisse tulnud otsesed välisinvesteeringud Rootsist ja Soomest, koguni 60% kõigest otsestest välisinvesteeringutest Eestisse on tehtud just nendest riikidest, aga kui investeeringud ei ole tegelikult investeeringud, vaid on fiktiivsed, aga selline mulje eilsest tänasest ajakirjandusest võib paljudele jääda, et siis see pole küll see asi, tänu millele siis Eesti kaitsekulutused on võimalik suurendada 2% SKT-st või et tänu kellele peaks siis meie pensionärid tänulikud olema.